তোর বনন সুবানা বুইনো হামজাক মা তংখে কাই তোর বনন হামজাক না বুইনো খাইরক মা তংখে sal nok ni ta mangi ora phamak laika pula hambai sini media person sono sini apa hai sarik sal thaka wati panti thak mani ora norok ti otono semua dosa phai tini sono logir kan norno sung belaka hambai sung tini phamak kai obo thai nga kai sini 26 asrambari constituency ni behelabari bisini 1 number ward oro sini takuk prosenjit binima thanai কিছুদিন আগে তামনা সুন্দর জায়গায় থাকা তাই जों যে সামা মতে গায় থানাই বছর কাইসা কাইনি সেখাংবো বিন বাবু থিজাক আমন বগে বং নক নুঙ্গ অবহাই পান্ডা খান রক বড় কিছু প্রবলেম মুজাক जोंआबो খানাই তিনি তিনি তাকু প্রসঞ্জিত বিনিমা হিরারানি দেববর্মা বিনি উমর 50 অবহাই রক খা তিনি খানা গায় বংনি তামনাই 13 দিন এবা খাকসমা পান্ডা जों অর যে খানা মতে গায় bong ninogo motamoti joto eresin ka haipono arok ba bahero kuni bagai sungoino mane dina wan sukono sungoino manule sung rimalia karon ke joto eresin ga aro siming yaing kono abun bagai sung tini te marang one time glass eba marang sung charika te sung tini ro phai manja phaikia ang di khoi political district tibramo thani working president anbong deborma te an logi phai manja phaikia sini 26 asram bari Blok komite ni vice president kini borong nang mama subur sing tei phaimanja phaikia blok komite ni no secretary kini taku jusep tongo tei komite member kini borong nang monoranjan tongo tei o behlabari bisini kini chairman borong nang lila mohon deborma tei vice chairman tongo kini borong nang da omor bawa sungai basa phaimanja ka tei logi tongo kini YTF tei chini blok ni boot president ni boot committee ni president tei vice president rok tei YTN ko mo tungang bung khulia rok chini foundation nukna sung jotno tini kiche kiche ka phai joton chuwa phekya tei tebo tongo chini junal chairman bo sono rang rok dekhri chuwa ka haibano bo bini problem ngai phaimalia obo hai ko mo tongo sung chini foundation rok sono rang roi chuwa su phekya oro je phainai obo simia tei baki sono chuwa tongo tei sung phainai jotono jono kiche mecha riu sung tini phailema ka asuno hambai apa ready mere hambai sini media person dong kam ngare ngai sung tini o jaga behla baribo kache tini village committee ni ek nong ward ni o jaga sung tini kicha chubana mahi phale mani amni ngare ngai o chubamung sungo boyone boro প্রশ্ন খাयो sungo je norok tamni bagai ti chubala suba mani hingai kaisa kaham ko sungo jes korea sungoro ang jeta nukmani chini maharaj sungno chuba mani rungkai sara tripura rajyo tabuk sung bibinno political party ni boro bonugo tabuk sung jebabe maharaj runggai sung jebabe chubalai tongo abo haikeno onno dolok taburom di BJP rokbo ba onnaino political party robo oti kai chubalai mani kiji kiji nuk khasung tabu khai asole hinga dengai chung chini maharaj hai borok no tini chini dollo manoi chini dolni supreme mongai chini boroni bagai belai no ka hamung khai hine angkha khayo hinga ang besi kok saglak nadi chungorobo chini asam marin trop theke chung YTF TWF joto mili hoi chung bibinno jagao kereng jagao sudo chung otei thoijani ya te kumni jagao osus tong thani ye kiba khorka borok sakhayang to ka sakhamyang to ka abona hasrot langa nango jengati jagarok ko chubalai dong ngadengga jengorobo jongmono koinai ishor bongni nukhungo khatangmari thun je thuithanai rok borok bongni agami dino ba onno jarok borok ishon thani kaham khatangma mane yakone onno khoroko kaham khai tongman thun abona chini kaisa koimu ba ishon thani chung kaisa player khayo abono ngai chungobo no chungo jagao chungiti babe chungje babe chubalai tongo oti khayoi joto dolni torof theke do oti kai chubawo yagonai
borongni chubo mane yakoni jeta chuktiya jagao जों किया मिचा रिवुइफानो चुगि लांनानै आ चिन्ता बाबना जतन थानि तंतन हिनिनो आंको किचा समु गरनो पाइरि Sarni sini mo. आनि सिमुं हिंगाय आसामबारि पलिटिकल ब्लक कमिटिनि चिनि डिप्लोमा थानि आं भाइस प्रेसिडेन्ट सुबल सिंह डिप्लोमा